24 comerciante a forma parti di e biahe como delegacion cu Camara di Comercio pa Cuba. Tin diferente aspecto cu Aruba ta hopi mas dilanti cu Cuba, pero tambe tin caminda cu Cuba tin mas conocimento y profesionalnan den diferente rango y cu tin otro bista riba mercado. E comerciante Kees Kolen awor tin mas cu 10 aña ta biba na Aruba, pero prome cu esaki tin experiencia amplio cu negoshi internacional. Het is duidelijk dat Cuba linksom of rechtsom iets zal moeten doen. Wat we daar treffen, wat we daar troffen, wat we ook wel wisten, is dat door de 50, 60-jarige ban van de Verenigde Staten het eiland financieel, economisch toch wel op de bodem zit. En er moet iets gebeuren. Een voormalige vriend, de Sovjet-Unie, Rusland tegenwoordig, heeft hun ook losgelaten, dus ze moeten het gaan doen. De potentie van het land is heel erg groot. We praten toch over het grootste eiland in de Cariben. En het is voor een klein land als Aruba een grote uitdaging om juist met onze kennis en met onze gebundelde krachten, ik denk ook in het Koninkrijk der Nederlanden, om daar stappen te ondernemen. Om dat succesvol te kunnen doen, kunnen we geen hit-and-run business verwachten. Verwacht niet dat er direct handelslijnen ontstaan met import en export. Verwacht dat er heel iets anders van ons verwacht wordt en dat is hulp. En die hulp mag nooit hulp heten, maar die hulp moet gebracht worden in de vorm van onze kennis. Di 2000 pa 2009, Cuba a cambia basta, pero for di 2009 pa awo, no a mira un adelanto tampoco. Den e bishita aki, si mi aki un rato como turista, mi no a wak un sprong hopi grandi despues di 2009 pa awor. Cu e unico diferencia cu bo ta wak hopi restaurantnan priva na momento den e area di Havana opera door di hendenan priva door cu gobierno estatal a laga e servicionan turistico los, nan mag opera riba nan mes. Rest di industria mester sigui, tenzij cu nan ta den un zona special. Pero e parti mas bunita ta cu e informacion cu nos haya di Camara di Comercio Cubano y e otro instituto estatal cubano cu tabata presente durante e 2, 3 dia cu nos tabata den encuentronan, tur ta mustra claramente, manera mi por a husga, hopi honesto kico ta e situacion real, na unda nan ta kere nan lo bay, na unda hopi di nan mi bisa spera cu nan ta bay. Nan no por duna un timeline riba dje, e por ta aki 3 luna, e por ta aki 3 aña. Y manera señor Kola a bisa caba, momento bo tin un acuerdo cu Estado, nan ta di berdad bay pe. A sinta na mesa cu diferente compania. Mr. Bisa, cu tin hopi aspecto interesante cu Aruba tambe ta fiha riba dje. Cu un compania cu tabata bende productonan inovativo. Aki pa nos tambe ta interesante, nos kier wak kico tur nan ta bezig cu nan den parti inovativo y nan tambe ta bezig ta wak den parti di solar panels, solar boilers, pero tambe den sistemanan standalone pasobra ya nan e pais ta hopi grandi y tin no ta tur caminda tin infrastructura di coriente, como nan ta traha sistemanan standalone cu ta tin solar panel pa produci coriente y e mesun sistema ta produci awa, cu ta algo hopi inovativo y interesante. Voor nos tambe tambe cu un compania cu ta un fabrica, anto cu nan tambe nos a wak den kico tur nan ta produci y kico tur nan ta hasi. Tambe pa nos, como un compania di ingenieria, ta hopi interesante pa wak kico tin otro eyfonan y pa intercambia experiencia. Mi ta kere awor cu nan e mercado ta nobo, dus ta poco poco e lo habri, poco poco lo ta posibel pa hasi mas negoshi cu nan. Pa ATV Canal G5, Amita Farbukhot. Aki no ta prome, no ta e ultimo biahe cu Camara di Comercio di Aruba lo hasi pa Cuba, pero tampoco pa e comerciantenan cu a participa. Pa luna di juli, lo tin un otro evento cu lo tuma luga y esaki sigur lo ta hopi interesante pa comerciantenan cu ta interesa pa forma parti di e evento aki.